Hello. こんにちは。キークリエイティブスタジオオンラインご覧いただきありがとうございます。さて、今日のトピックなんでしょう。What is the topic for today? Okay, so this topic is these are all centered around a little bit around cafe sketching or sketching outside, sketching on location. And I think what some people have some difficulty is like what subject or like what moment to focus on when drawing, right? Because there's a lot of information around them, and that they might get a little bit overwhelmed, like what to draw. 今週もカフェスケッチ、あるいは、なんて言うんでしょうね。外で、観察からスケッチするっていうことのテーマについてお話ししたいんですけれども、よくある質問が、何を書けばいいかわからないっていう質問ですね。もう、周りはもういろんなものが目に入ってくるので、さて、どこから書き始めましょうか。一体、どうやって皆さん選んでるんでしょうかっていうような質問はよく受けるんですけれども、そこについてお話しいただきます。So not to sound corny about it, but the saying like follow your heart. Like you hear in every corny Disney movie, but it's kind of true. You should follow what is connecting with you, right? Because obviously it's something that has interest and maybe some sort of value to you. はい。まあ、ちょっと言い方おかしいかもしれないんですけども、皆さんのお心の赴くままにっていう言葉を言いたいです。結局、皆さんの興味を引きつけるっていうことは、何かそこに関心を向ける何かがあったっていうことなんですね。っていうことは、そこのシーンっていうのが、あなたにとって何かの価値があるものだっていうふうに思うわけです。なので、心が向いたそこの場面を取ってあげると言いますか、書いてあげるっていうのがいいんじゃないかなっていうふうに思います。Okay, so that's the thing. Okay, so let's say you're sketching a location, and all right, like so you've seen some people around the room, and okay, you know what? Matter of fact, I'll do something really quickly, and I kind of do what I did before, which is oh sorry, はい、ではお願いします。so make my frame here. で、外で書くとしてっていうところでちょっとデモをしていきたいんですけれども、まずフレームを書いてあげますね。Okay, keep it simple. Just simple like one point perspective here, pretty much. Door is here, table here. Okay, table over here, right? はい。ドアの真ん前からの視点ですかね。で、一点透視図法で書いてます。で、左にも右にもテーブルがあるというお部屋を書いてますね。Okay, so let's imagine, that we kind of we've laid down maybe some figures here or something like that, right? はい。そこであるドアとかね、机は動かないので、ここにあるなって思いながら書けばいいわけなんですけれども、あとは、ここら辺に人がいるなっていう感じで、人を書いていきます。Okay, so I'm just placing them there, just for whatever. So I don't know, but maybe in the room, maybe there might be two people talking or something like that. There might be something interesting about just like that relationship. In terms of, for example, I don't know, like maybe there's two people that maybe like in front of me, who are having a conversation about something, and there might be something interesting in terms of maybe the relationship between the two of them in terms of how they're talking. はい。で、じゃあ、このお部屋にいて誰か二人が会話してるとしましょう。で、その会話をしているっていう時の面白さっていうのは、その二人が会話している、その二人がどんな関係にあるのかなっていうのが面白いところだと思います。Okay, so the whole point is that there's something interesting about it. Like I don't know, it might be like the way that the person is tilting their head, as they're talking, and it might be this other person who might be in, I don't know, maybe not facing them,
but maybe they were getting ready to turn away before this person said something to them. Okay? はい。で、目の前に人が2人いたとしましょう。で、その2人が会話をしてるんですけれども、右側に書いた人が何かを言いかけた、その時にはもうちょっと別の方向を向いちゃってるなんていうね、そんなシチュエーションがあるとしましょう。で、最初に話しかけてる人の方は、ちょっと頭が傾いてるな、なんていう。Right. So, okay, so here, I'm not saying, this is, and I know this, obviously, this is from imagination because we're not at the Apple store right now. We're outside, but I'm just imagining something, that I would see that might be interesting to me, right? はい。今これデモだっていうふうに言いましたけども、今私たち Apple Store にいるわけでもなければ、周りに人がいるわけでもないので、これは実はキー先生の創作なんですけれども、こういう場面があったら書くだろうなっていうことをちょっと想像から書いてるっていう状態ですね。Right. So I guess, I guess, not to sound like I'm repeating myself, but I guess I am repeating myself, is that every drawing that you do, should tell some kind of story. People should be drawn to that image, right? I'm not saying this is a great drawing, it's a terrible drawing, but I think I should say to anybody, people can see there's a relationship here. There's something happening. Obviously, there's a communication that's happening between these two and within this environment. はい。で、見る人が見て、この絵面白いなとか、この絵何なんだろうっていうふうに興味を引きつけられる絵っていうのは何かしらのストーリーを語っている絵だと思うんですね。で、この二人の人物がここにいて、何かしらの対話をしている、コミュニケーションをしている、それって何なんだろうっていう興味を引きつけられると思いませんか？もう全然ね、ディテールも書いてないですし、素敵なドローイングでもないとは思うんですけれども、なんかそこで起こってるぞっていうことが、ポンって飛び込んでくると思います。There's a saying at the old Disney studio that it's a little bit cruel, but I think it's very good advice to apply towards when you evaluate your drawings, or maybe even someone else's drawing for that matter, is if you drew something, you should really ask yourself is like, why would anybody other than your mother be interested in this drawing? ディズニーで言われている言葉にこんなことがあるそうなんですね。ちょっと笑っちゃってごめんなさい。はい。自分で何かを絵を描いたときに、自分に自問してみろと言うんですね。なんでその絵にあなたの自分のお母さん以外興味を持ってくれないのかなっていうふうに考えてみましょうっていう言葉があるそうです。Well, I mean, sorry, it sounds cruel, but let's think about it. When you drew something, you drew someone in a cafe, or you drew someone at the Apple store, and the person is sitting, or they're drinking coffee. So what? I mean, really, so what? Your purpose of doing these drawings is to get people's attention, right? Whether it's something in the pose, in the gesture, something in the action, something in the caricature of the person. I don't know, but you don't want people just to look at your drawing and say, "Oh, that's nice," and then they forget about it, right? So that's the whole thing. You want to leave an impression on people that's going to make them come back to it. 本当にさっきのね、お母さん以外誰も振り向いてくれないのはなんでなんだっていうのを自分で聞いてみろっていうのは随分残酷な言葉だなって思うんですけども、やっぱり真実だなっていうふうにも思うんですね。例えばカフェでもいいですし、アップルストアでもいいです。そこにで座ってコーヒーを飲んでる人を描いたとしましょう。で、その座ってコーヒーを飲んでる人の絵を見せたときに、オーディエンスが、そしてこの絵で何が言いたいわけっていう風になってしまったら、もうその絵をもう一回見たいなっていう風にはきっと思わないと思うんです。ポーズだったり、ジェスチャーだったり、アクションだったり、なんかこういろんなもの
どんなことでもいいんですけども、それを書いた人が、うまいね、いいねって言うだけだと、もう一回そこに見に行きたいなとか、この絵についてお話がしたいなっていうふうにはならないと思うんです。I mean, I can understand, that, a great part of this whole thing is that, like, we do these drawings as a matter of, like, sharpening the tools and getting more confident drawing, stuff like that. That's fine, but I highly recommend, like, you guys really start training yourselves to take it the next step. There are, I'm sorry to tell you, there are millions of people out there who know how to draw a figure, but there's a limited number of people who know how to draw something that is interesting and entertaining, because, not to be cruel, but that's people are gonna look at it and they're gonna say, oh, that's nice, and they're gonna forget about it, and you don't want that. はい。で、スケッチをする、あるいは絵を描くことによって、もっとしっかり描きたいなとか、スキルが磨けたらいいなっていうふうに思ってやってる方もいらっしゃると思うんですけれども、もしそういう目的でやってるとしても、もう一つ先を見越すととってもいいことになると思います。何か、素敵な絵が描けるっていう人は結構たくさんいると思うんです。その中から、面白い絵だねとか、この絵見てるとなんだか楽しい気分になってくるっていうような絵を描く人っていうのは意外と少ないパーセンテージなんじゃないかなっていうふうに思うんですね。Okay, so it's from my imagination. I'm just kind of remembering. Actually, there are a lot of people at the Apple Store like in this kind of position, which means like they're standing around, right, and they're waiting for the assistant to come by and to help them, but they end up like just being kind of like just like bored, obviously. So look, again, I'm not saying this is a great picture, but you can tell that this is a person who is not particularly excited right now about their situation, and you could tell that their body is feeling a little bit heavy and a little bit tired, obviously. はい。で、これは Apple Store の景色を思い出して描いた絵なんですけれども、そのショップクラークのサービスマンがですね、どっか行っちゃって、肘をついてつまんないなっていうふうに思ってる人の絵です。Right. 体がもそうですよね。全然エキサイティングでもないし、ちょっと飽きちゃったな、時間を持て余してるなっていう感じは伝わってくると思います。Yeah. So, again, I guess this expression or this not expression, but there was a mantra that Frank and Ollie Johnston, Frank Thomas used to have, the animators from Disney. You say, like, what is the character feeling and why do they feel that way? はい。で、このドローイングに関して考えたときに、フランク・トーマスとオリー・ジョンストンによる有名な言葉がありまして、このキャラクターは何を感じているのか、それはどうしてなのかっていう問いかけがあります。Yeah. So, when you do that, you automatically, you're allowing your drawings to be informed by some sort of like human feeling, right? Not just information, like, oh, he's drinking coffee. Well, how does he feel about that coffee? Is it delicious, right? Is it terrible? Is it terrible coffee, right? These are things, that you want to help inform. You want your drawings to be supported by these feelings being communicated. Sorry. はい。なので、その、問いかけに対する答えとして、要するにですね、書くときには、その人間の感情がこもってるかどうかっていうことを評価してあげてほしいんですね。例えば、じゃあ、カフェでコーヒーを飲んでる人を描きましたっていう時に、そのコーヒーがもうびっくりするぐらい美味しいコーヒーだったとか、なんだこのコーヒー美味しくないなっていうようなひどいものだったとか、なんかその時にその人が感じてることまで表現できてると、もっと一つ先の絵になるんじゃないかなっていうふうに思っています。Okay. So look, I mean, I did just these two little quick sketches here, but I think it's clear like there's a story happening in both of these, right? And here, okay, again, this is not great, but obviously this is a person who
I'm willing to bet, was interrupted just now. And, or me, her attention is actually is in two, it's being split because her body is going this way, but her face is going that way, right? And she's leaning into him like that. So obviously, I get some sort of feeling, she's like, oh, there's something you want to say? And of course this person is like, excuse me, or whatever. This person's a little bit more kind of perpendicular to the ground because, I don't know, this person's maybe a staff person, so they'll be standing like that. But obviously, there's a story here in this case. はい。で、じゃあ右側のアップルストアであろうセッティングの中にいる2人の人について言えば、左側の人はおそらくどっかに行こうとしていたところに呼び止められたっていう感じがしますよね。ってことは、あっちに行こうと思いながらこっちを振り向いたっていう、この揺らぎが見えると思います。で、右側の人に関しては、すっくってまっすぐ立ってますよね。なので、ちょっと自信がありげと言いますか、ものが言いたいんですけどっていうような感じの姿勢が見て取れると思います。Okay, so I'm gonna leave you with this last point. Again, I know it sounds cruel, but I would hope you guys, would have a little bit of that advantage of making drawings that are going to get people's attention and keep people's attention, or at least, or have them come back to it. You want your drawings to be so good that this person will want to maybe to have a copy of it. はい。で、ここまでのお話の今日のまとめなんですけれども、絵を描くっていうことに関してもう一つ前に進もうかなって思った時には、ぜひぜひですね、いい絵だね、上手だねっていうところで終わるんじゃなくって、もう一回その絵が見たいなとか、その絵についてお話がしたいなっていうような絵にしてほしいなっていうふうに思っています。そうするとね、もう何回でもこれ見ていたい、もう手元に置きたいっていうような絵にだんだん進化していくんじゃないかなって思います。Okay, so I'll leave it guys with that. Okay, so again, two things. Try to bring some emotional content to your drawings, right? That's what's going to connect you to that drawing, and that's what's going to attract people to that drawing. はい。でもう一度繰り返しますけれども、その絵に描かれた人の感情がしっかり伝わるように、現れるように描いてあげてるといいと思います。そうすると、その見た人たちもですね、そこと自分たちとの関係性を感じ取ったり、ストーリーを感じたりっていうことができると思います。Okay, all right. Well, that was awesome, and I'll see you guys next week. Okay. はい、本日もご視聴ありがとうございました。それではまた来週キークリエイティブスタジオでお会いしましょう。All right, that was awesome. See you next time. ありがとうございました。All right, bye bye.